Raja Pala tan manampi. Dening sareng. Inggih, né mangkin dané Raja Pala nénten ja nampén té buat pinasan né widyadari. Riantukan sarat pisan manah I Raja Pala. Pang sida masomahan. Né ngawinayang kadi asapunika tibuat manah I Raja Pala, mangdané prasida mapikuren sareng watek widyadari. Raris dané matur geling. Riantukan sarat kadi punika manah I Raja Pala bih. Né mangkin saha gegésonan pisan dané matur. Yén jeroné tan kayun. Nggih, naweg kadi asapuniki titiang. Jero-jero sang remaga istri jegég. Yéning nénten kayun jero ring indik pinunasan titiang. Busanané tan mawali. Maka jantenannyané jero-jero sang remaga istri, wantah nénten ja prasida titiang nagingin ngwaliang minakadi busanan jeroné. Kedah titiang nunas ica. Né mangkin kadi sampuniki jero, ngiring ja. Dabdab-dabdabin dumun jero. Mawasana nunas tulung, nunas ica déwék tiangé jero. Yukti titiang jatma lajeng. Saha purun né mangkin titiang ngatur uningayang majeng ring anggan jero-jero sang ajegég. Makadi déwék titiangé puniki Tuah ja jadma kalintang lacur titiang jera. Tan madué nyama braya lan rerama. Yéning lacur déwék tiangé jera, jera anak, istri, wantah ja lacur tiang, nénten ja madué rerama, rauhing sanak wargi titiang jera. Yang pada jera tan ngiring. Kauhin taler lacur déwék tiangé jera. Jera nénten ngiringang ring sajeroning indik pinunasang titiang. Sinah titiang kadukitan. Mapawiwit-wiwit lacur ané nibinin déwék tiangé jera. Lacur titiang nénten ngelah nyama braya, nénten ngelah rerama, kadulurin taler jero nénten kayun. Kaduh kita manah titiang jera. Olas néwé dia dari aris ngandika. Riantukan kadi punika pangrem-rem ya Raja Pala. Né mangkin metu rasa olas asih né Widyadari. Ngandika né mangkin Ida. Kayun mangé ringan. Yan té sané metu ri sajeroning pikayunané Widyadari. Wantah gumanti nagingin buat pinunas I Raja Pala. Mangda nénten tan roh mangké. Nah, né té kéné, kéné ten malu jero-jero anaké lanang. Lamuné malu iraga matata basa matiang manggih. Nah, pang sing nyén déwék tiangé tan eruh, nyén sujati anggan jeroné. Nyén parab baliné tuhu Maka cenek déwék tiangé té nyén beli, beli bagus. Pang sing jero pang ten kéto baos tiangé beli. Sapasira sujati parab ukudan beli, ya. Titiang wantah Kén Sulasi. Kéwala kéné nyén beli-beli Sang Abagus. Satondéné jani beli to. Nartayang parab beliné tiang mangkin ngrinin. Tiang maparab kén Sulasih Beli Bagus. I Raja Pala. Manimbal. Diwau manut mineh adi baos Ni Kén Sulasih. Ngraris katimbal olih I Raja Pala. Beli jadma liwat lacur. Duh, Déwa Ratu Agung. Adi-adi sang ajegég I Déwa Kén Sulasih. Anut ring aran I Déwané, anut ring rupan jegég I Déwané. Déwék beliné kaliwat lacur. Mawanti-wanti nyén beli ngraosang lacur déwék beliné. Maparab I Raja Pala lintang lega. Nah, jani beli ngraosang pamekas parab déwék beliné. Beli sané maparab I Raja Pala, buina lega pesan keneh beliné. Busanané nuli kaambil. Dikala punika sinambi kenyem-kenyem, I Raja Pala ngambil minakadi busanan Ni Kén Sulasih. Saha raris aturang. Wih, Déwa Ratu Agung. Sinambi reki suwil-suwil ya I Raja Pala. Nyukserakang minakadi busana sané kaengkebang dané.